My people, e don burst, like e don finally happen. Judy Austin and the family, they don finally land theirself for serious gbege. Guys, I am telling you. I say when people dey talk am say this Judy Austin family so say they get plan, they get plan. Some people no understand. Even me myself, I'm like, ah, can this be real? Na that question I dey ask myself. But lo and behold, guys, they let us know say Judy Austin and the family, they don finally pass their boundary. Oh my God. They let us know say Queen May right now don give am to them woto woto because she dey her corner. Na im they carry their self come in. They talk am say when you see quiet women, for real, no take their quietness for granted because last last they fit put pepper for your eye. Anyway, guys, you're welcome back to our channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. Thank you so much for tuning in. So my people, I don come again with this latest about Naija celeb. My country people, na still on our popular Nollywood actor wey they call Yul Edochie and the family saga. Like, guys, the drama still continues. Oh my God. They let us know say Queen May right now talk am say this thing wey she do so no be say she do am like say she want anything, but she do am for the children. Wetin she do, I go give una the gist in a bit. If una remember quite all right, 2 months ago for here so, make I just start the story from beginning so una fit know where I dey come from. Hey, guys, 2 months ago for here so wey we hear the news say, ah, e be like na earlier last month now, say Judy Austin right now, they don pursue am comot for Enugu mansion. And the way they take pursue am, e be like public disgrace. Lo and behold, we come hear am say Judy Austin papa so come chest out, come dey tell Pete Edochie say e no fit talk to him pikin Yul Edochie, say Yul no fit take order. Why you go let him wife Queen May so dey do like this or dey do like that? Say, ah ah, it is not fair at all. Say despite the fact say Yul Edochie so na Pete Edochie pikin, Pete no fit do him work, blah blah blah. Ah, na him Pete come tell am say, see, there is nothing I can do. This my son is no longer a baby, he's a grown man, so he knows what to do. So I can't just talk. Na so Pete take answer Judy Austin papa, like, guys, hey, no be small thing. Before we come know wetin dey happen, this man come threaten Yul Edochie o. He come talk am say if Yul so no go carry Judy Austin either come him mansion for Lagos for there, because the disgrace wey Yul give am for there, that is Queen May, Yul wife, give am for Enugu for there, the disgrace no be for here. And as e dey so, e no go happy make him pikin fall into depression. So in order for them to avoid that one, if Yul know say yes, e want peace of mind, make Yul do as e want. Meaning say make Yul carry Judy Austin go Lagos. Ah, as that matter burst, people come dey talk am say which kind family be this one? Ah, even myself, I dey make the gist that time, I was like, God, I never hear this kind thing before. My people, we first think say the matter don finish, but these few days so, gist come dey fly about small small. I know say they dey talk am say, in every element of gossip, like, take it to the bank, guys, small small truth must dey inside. Oh, wetin happen be so, come hear am say Judy Austin mama so come trespass, so no be small thing. And the way she take trespass, whether she want make we cry for am o, or make we the internet in-laws, make we clap for am, we no understand. She talk am say this message na for Queen May. Say the thing, you know, the truth of the matter be say Queen May no wan just accept the daughter. Say this him daughter so no be her fault. Say the bottom line be say Yul Edochie so wey me and you know, wey they dey call Pete Edochie pikin, say Yul Edochie disgrace am well well. Ah, I'm like, which kind disgrace be this one? She say why she talk disgrace be say Yul deceive the daughter. Na from there me myself I come even cut she. I come dey say, sure, only you say Yul disgrace your pikin. Only you say Yul deceive your pikin. So e disgrace am for house for Enugu for there. Because according to the gist, we even hear am say one mansion for Enugu for there wey be say Queen May support her husband with her whole heart, based on say the husband dey mostly dey shoot for east, so e go fit get where e go dey stay. They say that mansion na from there Judy Austin go pack load put. Only God know how Queen May take get information. They say Queen May call this woman they call Judy Austin, "Comot for my mansion, comot." For where she gree comot. Hey, that one I dey very sure say una don know that story. So guys, right now so guys, na from there so Judy Austin mama so come carry herself, you know, come go meet Queen May. Only God know whether na the Lagos mansion. That part I am not very clear, so I no go talk wetin I no know. He come dey tell am say the truth of the matter be say this im daughter so, im daughter wey they call Judith, wey be Judy Austin, say she dey very innocent, say she's not a bad person, say this, say that. I'm like, wetin dey happen? If person dey nice, like, you don't just need to advertise it. Like they talk am, you know, when Oyinbo man go dey talk am say action speaks louder than, you know, louder than voice. Some people no understand o. Hey God. They come talk am say after this man come talk finish, they say Queen May na no na, she no dey answer. They make man pem pem pem. The only thing wey she talk be say she no go fit sacrifice this her pikin wey they call Judith Latis. She no fit sacrifice the happiness. Say right now Judith no get where e wan go, and this mansion dey big enough. Say she surprised say Queen May so put security. Say the thing be say na all of them na be one, na family they be. I'm like, wetin dey happen? They say the only thing wey Queen May come talk be say Queen May tell am say make she comot for her vicinity, meaning say make she vanish comot for her area. They say this woman gree hear. Hey God. They say the woman no hear. Before we know wetin dey happen, she come dey threaten Queen May face to face. Una know say the husband don first threaten Yul Edochie for back. Hey, this woman so they call Judy Austin mama feel say she fit eat her cake and have it. As they talk am say as she just dey insult, you know, dey insult Queen May for no reason. They tell am say whether she like am or not, this mansion, her pikin must park inside. This place belong to her pikin. Say the place no belong. I'm like, oh my God, wetin dey happen? Before we know wetin dey happen, guys, so when they say action speaks louder than voice, Queen May so na example of that one. They say she just make phone call. Right now so, guys, as me and una dey talk, we hear am say Judy Austin mama so, they don lock am for inside police station. And the thing sweet a lot of people. And why they lock am? That is why Queen May lock am. Be say she come dey face Queen May, come dey threaten Queen May, come dey tell Queen May say she never see anything. Say she see am say yes, she is trying to show herself say she too much, she too this. Make she remember say she's not a Nollywood actress. Thank God for the daughter. If Queen May want water water, they go give am times double. I'm like, wetin happen now? Una dey see am so. Right now so, guys, the bottom line be say Queen May so don lock this family up. Oh, hey God, they lock Judy Austin mama up based on say she wan just do wetin, which she's not supposed to do so. So my people, as I just hear this one right now say Queen May don arrest Judy Austin mama so for, you know, for trespassing. That is, I hope say I speak the grammar well, because that time we hear am say Queen May tell Judy Austin mama make she comot for her vicinity, but lo and behold, the woman no gree comot at all. So my people, as I hear this one right now, say okay, make I come let una know wetin dey happen, or say there is fire on the mountain. So make una leave una thought for the comment section. Meanwhile, if you dey meet my channel for the very first time, you dey highly welcome. Abeg subscribe if you never subscribe and turn on the bell. You see that bell, guys? E dey very, very important so that anytime or any day wey I upload video for here, you go dey here to come check am out. So guys, I will see you all in my next one. From me to you all, I say bye for now.